Agent 5 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot miti umuna paset. Ti makalawas aserye tayo iti drama tayo na pauluan. Agent 5 Napintas tinagsaadam dayto ana iranta pagdagusan dagiti sangsang ili ti dayto nga ili. Kadaanan ti disenyo dayto abalay. Ngem makita na tibkar. Ipasimuda ag tilangana. Ti panang palabas na iti adu a kalamidad. Adinam kiti kagawan na. Nay, at dapat gayang tao dita. Anya dayjay apo. Naimbag nga orasyo, nana. Nagtarusak dito'y Villa Saludares. Ag dinamag aday ito ti kapintasan na pagdagusan iti dayto nga ili. Wen. Apo, nagsayaadan no ag dinamag gaya makasta, sir. Adda ka di bakante ay unit? Ay apag iso. Kapag panaw ti agasawa ang naghanimon. Umay kayo. Dumanon kayo. Agbakasyon nakla dito'y iliyo, nanamameng. Nagsayaatan. Amom, napintas dagiti lugar adandanon, dagiti taga Sabali a lugar dito'y. Dito'y ilibi a San Antonio. Kasta? Wen. Ang kaaduan ka dagiti umay dito'y kat dagitay aghanimon. Wano saan? Sa nga pamilyada. Itamang pay lang adaag sulsulo nga umay dito'y akaskan ka. Awan mo't nga minti pamilya, tapno isod ako matikadwak, nana. Ay, baro ka pa'y? Uwan, nana. Di mo tagidaksan, mas daawak man. Iti dayta, taktas der mo. Di ka pala nakaasawa. Ha? Imposible mo't nga taa di nakakayat ti balasa nga makurso na daam. Ni nana maming, tilay bagbaganan. Ay sus, saan nga uso itantaglakla kay abaro? Awan planok nga aglakay abaro, nana. Adalang amin kayat ko atun uyen. Sakbay asar kak dayta. Mga sawak tumutlaeng. Nag-surveillance kayo, P1 Marudo. Masapol nga damot accomplishment ti grupo tayo. Nakababain kini, sir. Wan man, sir. Nangruna. Kat adadamag adituyin ti ayan nagiti agrik-recruit amang lukluko lang. Eday ta nga, Rod. Ngem sana dagiti recruiter ti mapali na matiliw yun no kastoy arabi. No diket dagiti agtatakaw. Wano dagiti agipuspuslit iti marihuana nga agapu iti bantay. Sabagay, sir. Yawag yu adagos dito'y presinto no adda karkar na mapaliw yu iti panagrondayo. Ha? Wan, sir. Mapan kaming kadagiti kakadwa. Sige. Ket agan-anat kayo. Agpagnapagnak iti sentro dayto nga ili. Itala makadano dagditay. Iso adyak amo dagiti lugar. 90%. Adday ti dayto a lugar ti tao asap sa pulat. Nalabit niyag may sa dayjay. Nalabit mat nga dagakadwa na. Naranyag ti sangwanan ti japasdak. Kan, adu ti makita ka tao. Pagtagilakwan nga tadeta. Mapanak ijay. Narikat ti magmag na. Gam na saysaya ti kasto nga ramida kita. Tadyak kabisado dagiti lugar. Patsyek nga adala dagiti maabangan alugan ditoy. No kasapulag ti pagluganan. Minimart kan restaurant kayam dita. Kapag isa, mangrabii akong dita. Ibusan ta na ito in order ko, Berto. Wait, sir. Ang nagadun? Ang mga no, saan ta maibus dito, sir? Nagapoy ka. Saan mo abagay ti kinapulis mo? Nubasit ti buksit mo.
Ni Sir Met. Kasla aklunan na napod mo ti bagbaga dagiti sutil. Ibagbagada dadakkel ti buksid dagiti pulis. Kapoy ti kinalaing da nakabukab. Sigamet. Di mo mo't ibaga kastan Kita ang bata kastrag dito yung restaurant, Berto. Baro-aro pa. Ayun. Paliwan ta dita. Amangan mo sumot dita ti recruiter nga ibagbagada anakadana dito yung San Antonio. No, babaen sa mo di recruiter nga ibagbagada, sir. Una niya. Bisita nga ta dito yung data, sir. Miss? Yes, sir. Ikan na kiti pangrabi. Dito yung specialty yun dito. Dito mo kanya. May isang order. Unsang? Yung kayo labas nito? Sige. Berto. Sa nga ili data, sir. May salakit di ka dagiti umay matagpas sa dito yung napintas nga ili tayo. Uwan nga ta, Wala, makantagit din. Saan ta mabsob? No, dagiti din sumurok ti sipsiputan ta. Madamdaman tunday ta. Oh, kompleto ti papeles mo, Vivian. Into next week, maalam ton ti passport mo. Agyaman no kasta, Ma'am Sally. Nadaras lang ti pa nakaprocess ti papeles mo. Gaputan na kompletong adagos ti papeles mo. Date na akat no, maitad mo magtan ti placement fee. Isalsaldak tay kakaiso na atawid ko adaga. No makapagtulag kami anasaya at iji mang salsalda, agbayad din inton sumarunong aldaw. Kung pakan kanto manan. O sige, namnamagtay ta, ha? Wen, Ma'am Sally. Talaga akayat kung ti makapan iji abroad. Saan abali nga isalda kung titawid ko. Masakak tumatla siguro dayjay no makasweldo akon, iti pakastrikak at trabaho. Una, nalaka lang ang tagbayad iti utang. No nakastrek kan iti trabaho iti sabali ang pagilyan. Siyempre, dumakal ti gatad ti kwarta tayo ditoy. No maisukat ti kwarta, manipod iti sabali ang pagilyan. Pagarigan laangan ti dolyar. Ag times 4 adagos. Oy nga, Rod. O sige, dayjay lang Vivian. Kunta ka adagos, apaman ang mapaadamon ti gatad para iti placement fee. Good morning, sir. Kastamat ka da kayo, Nana. Nasapa kayo anakariing Talaga man nagsapsapa nga griring, Nana. Napinta sa talaga dito yung ayan nyo. Naglawat ti masakupan to'y dakkel abalayo. Wen, sir. Talaga analawa ti masakupan da ito'y nagsaanan ti Villa Saludares. Napinta sa pagwatwatan taglawlaw. Dahito ti kayat dagiti nakaumayan dito'y, sir. Agsubli-subli da nga agpasyar dito'y. Ket dito'y pa iti pagdagusandan. Uray ngamin no nadaga ang ti panawon, nalami istipuloy dito'y gapo iti kado ti muyong. Napintas nga rad. Ket ti pagbilibak. Binig nga agbunga iti makandag iti makitak a pinuon ti kayo di talikod. Naayat ngamin nga agmulmula ti kabsat ko. Na iso tinangay aywan idi iti daytoy. Aging ka, nagbalin ako kuanan. No kasta. Kabsat mo ti akin kuko iti daytoy? Uwan, sir. Saklaan ti agbambantay. Gaputa addadan iti Amerika. Isuda sang kapamilya. Isumat lagayam. Sino ti kaduam mangmenmen ti nariti daytoy, Nana? Adda talong agtutubo a lalaki a regular nga agdaldalo si ti aglawlaw. Adda mo talo a babae a kaduak nga agdalos ken agisimpa kadagiti amin a matrabaho dito'y balay. Isumutlaan na sinup taglawlaw, Nana. Talaga kompleto kayo. Adda kurang na. Anya ti kurang na, sir? Awan para bantayo iti rabi. Kas kuma iti security guard. Ay na, sir, saanan akasapulan dayta. Awan mo ti managdakdakas dito'y San Antonio. Nasisingpot dagiti tao dito'y. Nalakalaang ti aglabano kasto yung at the washing machine.
Tas agigagaw adagos ti aramidan. Ayun Ngam ne, anya jay damag ko Vivian, agabrod kan summer. Agap aplayak nga rot, nana. Ay nikat ka sa noon. Ang mga no, awan to ti maalak akasukar mo, akaskan ka ti kagagat. Ado dita, nana maming. Bayan nyo, sumapulak iti sumukat kanya, apaman ang makapanak iti abroad. Di kay madanagan. Nasayat ano kasta, Vivian. Anyat ko na, jay recruiter mo aya. Kwartalat maurura yan. Lumabayada kung di placement fee, mapanakon kalpasan ti maysa, aging gatdo alawas laan. Ay kat nasayat no kasta. Ang kita Vivian. Ang mga no, adamot mang lokogan ka. Awan mat nga ta. Nasimpat mat di recruiter. Kabagyan ni Apo Gobernador Dayjay. Ay kasta aya. Kasta ti bagana. Wana na. Impakpakita na pa'y nga ro ti retrato da iti reunion ti pamilyada. Ay kasta. Ala, kita mo ro dagiti nagawgawan ng tagibalay-bay kanton. Ika maagam da iti init dagito itapno agmagada adago. Talaga nga ado ti sangsa nga iling o maagpaspasar dito eh. Adamanan nakakotsa dimteng, nana. Wan, mabitlaan sa batak ida. Binigmat ababati dumsag. Dua anataengan ken talong agtutubo. Jay may sag tutubo ti rimor iti ridaw iti driver side. Iso tinang maneho iti kotse. Yehey! Adda tayo diti paraiso! Nagraragsak da. Nagpintas dito! Masayat man. No ado ti umay agdagos dito. Ado ti makasarsarita. Kabayatan ti panagbakasyon kumat iti dayto a lugar. Jak ngamin maibaga. No agingkat kaano ti panagtalinaed ko dito. Wow! Nagkasat kami ngayon may nagpasyar dito San Antonio. At dagayam naranaan may kaskada kayo, bakasyonista. Nagasgasa takpay ading anya tay nagan mo ako namon? Alicia, katok damami kan dagiti amiga na. Kasinsin ko madyay duwa pa'y ababalasang. Kasta? Sigudon niya umay kayo dito eh? Ay talaga, dito iti ayuyang mi, no kasto medyo na pudo din ti panawan. Naglamis ngamin dito eh. Huwag niya rod. Tidak kilakarayan di tamyan ng tiad-ada-aday dayon mi dito eh. Adda na pinta sa pagpasyaran akarayan dito eh? Ay namanong, no kayat mo, agkukuyog ta ito. Da kami ti tour guide mo, no, damong pala ti umay dito eh. Talaga nga nga umayak dito eh, Alicia. Kat, thank you. Talaga ka sa pulag ti kadwa. Okay. Awan problema ti dayta, sir. Ngam, ang lagay ba naman eh. Alam mo na. Siyempre mata. Di ka madanagan. Tasyakton ti makamu iti merienda. Okay, Rod. Nasingpat ni Leo. Isupay gaya mo ti gastos iti merienda tayo nga agpasyar. Talagamat, mami. And I like his companion. Sagtanang ka, iha. Di ka basta agtalaklatan, iti di mo pa'y uni ang amu alalaki. Beware. Ni mami, here we are again. Isungawan pelat nobyok, gapo iti kina-strict tuyo. Amom tiga po na Alicia, iya. Okay. Kaslawanin ti imbagak, mami. Ni, agay ayabon daan ti Susana. Mapantayo ka nun. Lugan ti pulis ti nagsardeng iti batog. Agrunrunda nga tadag kita. Umasidir ka kita yanda. Ne, agananat kayo, madam. Napagkat tayo di pagdigdigusan. Natigsapay lang ti Agos ti danom. Gapoy ti kalkalpas anat-nat. Kasta ka di, sir? Nood na di na mo ti aglawin kada kayo. Yung lapat patapugunan iti danaw.
Abangan numalmas. Okay, sir. Thank you. Nasayat man. Ta palagi panda kas tadagiti sang ili ditoy. Ah, Leo! Oh my God, makanta yun! Okay. Oh, Leo. Apay, adi ka pala tumapog. Di ka kadimot agdigos. Ditoy aklaangan. Bantayan kayo. Ah. Anya kay tumtumpaw iti bayar nga igiti tanaw. Apay, mami! Tao ka no! Inakitaan. Ngam kasapulan to otoridad. Awagag tinumero nga inponbok ko iti dayto a cellphone. Tao dayta tumtumpaw. Mabitlaan kakabsat. Sakto man kita. Oh my God! Nay, mas lakit din ita. Lalaking samat, Leo. Mamuan tayo to. Nakapaklib at tumtumpaw. Iso di mailasin no lalaki o no babae. Aganad ka! Babae dayta. Ipasimudag ti suot na. No pa'y ababatibok na. Babae ngagpeso daytoy. Nasayat. Adandag iti pulis. Isud at mangitakdag iti daytoy. Asino tinakita da Agent 540 at tumtumpaw iti pagdidigusan na danaw. Anya ti talaga ang misyon na iti dayta lugar. Gagayem masungbatan dagitoy, babantin kay panang tarabay, iti serye tayo ita alawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Lady Astudillo Aquino, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical and musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.